You are Yahweh. Hey, you are Yahweh. You are Yahweh. Hey, you are Yahweh. You are Yahweh. Alpha and Omega. You are Yahweh, Alpha and the Omega. You are Yahweh, you are Yahweh, hey, you are Yahweh. You are Yahweh, hey, you are Yahweh. You are Yahweh, Alpha and the Omega. You are Yahweh, Alpha and the Omega. Dinu Yahweh, Dinu Yahweh, hey, Dinu Yahweh, Dinu Yahweh, hey, Dinu Yahweh. Dinu Yahweh, oyamba ndiwotsiriza. Dinu Yahweh, oyamba ndiwotsiriza. Ndikulandireni okondedwa omvera konse kumene muli. Heneleke chale mtumiki wanu believer lero pa 3 October 2023, sabutopiki OSATAYA mtima. Believer, OSATAYA mtima. Genesis chapter number 30, ndikuwerenga verse number 22. OSATAYA mtima. Verse number 22, Bible ikunena kuti ndipo Mulungu anakumbukira Rakele, ndipo Mulungu anamvera iye, natsegula mimba yake, ndipo anatenga pakati nabala mwana wamwamuna, nati, Mulungu wachotsa manyazi anga, namutcha dzina lake Josefe. Ndipo anati, Yehova andionjezera ine mwana wamwamuna wina. Haleluya. Mwana Mulungu, lero ndili ndi chilimbikitso mwapadera. Ndifuna ndilimbikitsa wina amene nyengo zake zauma, sidzikumveseseka, akudusa mu nyengo za paniki, dziko lanseka, chiyembekezo chatayika, sakudziwanso kuti tichita bwanji, zikhala bwanji. Ndikulimbikitse OSATAYA mtima. Dzulo linali pano timanena kuti zotsatira zakutha kwa ukwati. Bilivo ukwati ukamatha, dzinthu sizimakhala bwinoyi. Banja likatha, ana masafala. Banja likatha, Mulungu amakuchokerani. Ena ngakhale chuma chidapita chifukwa chakutha kwa banja. Ana kukurukutika. Ana mazunzika, sukulu kulephereka. Ena dali masukulu abwino koma chifukwa chakutha kwa mabanja. Ena sukulu sadamalize. Ana kuzunzika. Dzinthu osayenda, madyedwe kusokonekera. Mkazi amafika poonda. Banja ichichi chimene Mulungu adachiyikachi. Banjali, bilifa nimafuna ndikuwuze kuti banja
amene adavomereza, amene adalumikiza, amene adakhazikisa ndi Mulungu. Believe si agogo wanu, si ankolo ako amene adaganiza zoti kudzikhala mabanja kudziko kuno. Bwanji mumayendera maganizo akumtundu wanu. Banja sidakhazikisidwe ndi amtundu achisena. Ayi, alomwe sadapange programu ya ukwati okha idzidzinza pa mtima pa yawe. Dongosolo ya Mulungu mene amafunira banja idzikhalira, Mulunguyo adayilemba m'Baibulo. Sizori ife ndife arumbuka, ife ndife atonga, ife ngati angoni timapanga dere. Timvere mawu a Mulungu. Jehova kuti bwanji zokhudzana mbanja. Ayi, kuno kwathu kuno ku South Africa kuno, ayi kwathu ku Mozambique kuno timapanga dere. Nkhani si ku Mozambique. Mundimvaka? Ife ndife achawa, nkhani si achawa, koma Mulungu mwini kukhazikisa ukwati adadibwa. Ayi, mayangane nakuti ndi nchose. Mayanu ndi Mulungu. Mayanu ndi Mulungu. Malume achitakanikika. Kodi malume yanu mumarenga ngati nda? Ambuye Yesu dzula mayankha Afarisi, tinamva zimene zidzula zokhudzana ndi ukwati. Anati banja lisathe pachifukwa chilichonse. Isathe banja. Osati chifukwa tati ng'ono. Ayi, munanga wana ledzera ndi atabwata ledzera naphwanya mawindo, ndifuata adaphwanya mawindo, mvula ikamagwa ikumalowa mkati, ndiye basi banja ndathamangisa. Mwadzitenga kuti chindikwatilireni sanatani sanandigulireko chovala, ndiye basi ndathamangisa. Mwadzitenga kuti Yesu akuti ndiukamba dza Yesu osari chipembedzo chakugwa chanucho. Fuka ena ali mzipembedzo zakugwa. Zipembedzo zakugwa. Haleluya. Believe takamba zochuluka kwambiri pa nkhani ya ukwati. Zipembedzo zakugwa zolimbikisa mitala, zipembedzo zakugwa zolimbikisa banja kutha, zipembedzo zakugwa zochita zawo, zipembedzo. Believe usamale kwambiri. Tuli masiku otsiriza, banja adakhazikisa ndi yawe osati mpingo wanu. Chifukwa mipingo mumwiti mabuku tina la ukwati. Ndi adamangana bishop wawo. Musamale kwambiri, banja isathe. Yesu akuti banja isathe, wina asayerekeze kunchosa, olo mamuna asasiyane ni mkazi wake, mkazi asasiyane ni mamuna wake. Ndiye malemba kuti banja chimene Mulungu achimanga, wina asachilekanise. Mulungu akachimanga. Chenjezo langa kwa mabanja nali, banja lanu lidzidziwika pamaso pa Mulungu. Banja lanu adamanga ndani? Banja lanu Mulungu adamanga. Chifukwa zina zinso zimene ziuchitika dzongolola nazi ndi zimene zikugwadera zikugwabana kwambiri. Adamanga banja lanu nda? Adamanga ndani? Mudalola nakuri? Mulungu adamanga banja limeneli. Chifukwa Bible yanena poyera chimene Mulungu adamanga. Funso nkumale banja mukwirira ndithamangisa. Kodi imeneyi adamanga ndi ndani?
Mwangopeza na kunsika darling mpaka na babedi mwabereka mwana kena kwa kuthamangisani. Kodi Mulungu adamanga zimenezi? Ukapeza mamuna thamanga nayo Mulungu amange kuti wina sadzalekanise. Ukapeza nkazi pita naye pagome kuti wina sadzalekanise. Fuka zina zipirifa tamvera chifukwa Baibulo yachita kufotokoza kuti chimene Mulungu adachimanga wina asachelekanisa. Mulungu amamangako chali chiro. Malemba kuti bwa anauza banja china Petro amuna numvirani chimene muchimange pansi pano kumwambanso chamangika. Chimene tikachimanga pansi pano kumanga kuti kuyambira lero abanda ndi anabanda si anthu awiri koma thupi limodzi mu dzina la Yesu Khristu timakhala ramanga pagome. Endi chimene chocho wina asachilekanitse. Tiri modzi na Mulungu. Chimene Mulungu amanga wina asachilekanitse. Haleluya. Akodinge ndimene Bible yalembera pakuoneka kuti palibe chifukwa chothesera ukwati. Amen. Akachita chigololo gawo loyamba tikhoza kambirana tikhoza khululukirana. Dzikavutitsitsa chabwino. Koma ndikwamika mbwefa azimayi ambiri ali mabanja lero. Amuna awo adagonana ndi ena ndipo mzimayi amachita dziwa kuti amunanga adali pa chibwenzi ndi akuti koma mayiyo adakhululuka. Bilivo usanditsutse. Ena ali mabanja uchita kudzona kuti amunanga amazemberana ndi mayi wakuti amazemberana ndi bambo wakuti. Koma ukhala naebe. Awakhala naebe ndiyamike kuti mudakhululuka. Mulungu alemekezeke chifukwa cha kukhululuka kwanu. Haleluya. Tikhoza kukhululukirana nkupitirizaso khala limodzi. Akhululukireni amama, khululukani, mukhozaso kambirana bweranani. Koma ngati dzafika pawe si chabwino. I believe ndikulankhula kwa wina kuti akunimvesesa. Dzulo anena kuti Mulungu amaita kunena Khristu ku buku la 1 Korinto chapter number 7 verse number 10. Paulo akulankhula ku mpingo wa ku Korinto. Mkazi asasiyane ni mamuna wake. Mamuna asansiye mkazi. Haleluya. Ndipo ngati alekana akuti asakwatidwenso. Agalagalaga mamuna ayanjaneso ni mamuna wake uja. Ino amene mabanja adatha fora danidayira phone. Ino amene mabanja adatha mpakana kukoti ukatenga divorce. Ino amene mabanja anu mwathesa kangokwatidwa ndi ena. Tamverani according ndi Bible osati kuntundu wanu muchita chigololo. Palibepo chifukwa chothesera banja inuyo. Ndi chifukwa chimene chija. Aswafoni banja lithe. Basi kompyuta yanga adaiponya banja lithe. Simungakambirane. Banja ingathe pazifuka zimene Yesu adakana. Banja isathe anthu asalekane pachifuka chilichonse. Kambiranani muguleso tachisikiliniyo. Kambiranani mukhululukirane muyambe kuyendera nsoli modzi. Mwandimvaka
singathe banja chifukwa cha mkonono. Amuna amene ngwa mkonono ndi basi ndamuleka ndi mukakwatidwa ndi wina chigololo. Ndi angati pano akupanga chigololo? Believer, makomenti akhoza kuchepa apa chifukwa ambiri mabanja amene ali nawo ndikuti achoka kwina mopanda dongosolo. Believer, sindikusamalaka amene simuchita koma aliyense amene achosa mkazi wake osati chifukwa cha chigololo, Bible nakuti mukunchitisa chigololo, okwatira ameneyo akupangaso chigololo. Mpowawa koma pali chonadi, ndikupempheni kambiranani. Inu amene muli mbanja musayerekeze kulekana. Mavuto m'mabanja mwalimu. Banja iliyonse ili ni mavuto olekana. Koma chifukwa cha Kristo, chifukwa cha mawu yawa, Believer, timapirirana. Chifukwa cha chikondi timapirirana and timaleza mtima. Chikondi sichimadzitamandira. Chifukwa cha chikondi cha agape, inde ngofoka mkaziyo, inde ngofoka mamunaye, koma chifukwa cha chikondi timapirirana. Banji mukambiranenso nawo amunano. Ndi ukamba ndi wina kundivomereza busa mene banja yanga idathera si chifukwa choyenera. Ayimbireni foni. Ayimbireni foni akazanu. Ayimbireni foni. Mukambirane. Kutha kwa banja lanu anana kuvutika kwambiri. Ayimbireni foni mukambirane. Mubwererane. Chidzalemekeza sa Mulungu kwambiri chimenechi. Ambuye atithandize. Believer, mapadera ndilimbikitsa na Mulungu. Osataya mtima. Osataya mtima. Ndi ukamba ndi wina nyengo zake zauma. Pase chitawerenga yakuti Mulungu adakumbukira Rakelo. Ndibwerere mbuyo pang'ono. Rakelo ndi mkazi wa Yakobo. Ndiyakuti Mulungu adantseka mimba sanabale. Pamene Leya ankabereka nkuti Rakeloyi sakubala. Endi dzichewa zidatuluka. Mukudziwa inu pamitala. Rakelo adanyozedwa. Rakelo adatengedwa ngati ouma. Rakelo adantenga ngati osabala. Rakelo anthu adanena zambiri. Believer, ndikulimbikitsa osataya mtima. Osataya mtima, tupembedza Mulungu amene ali Yawe. Tupembedza Mulungu amene ali oyamba ndi otsiriza. Tupembedza Mulungu amene akudziwa chosowa chako. Tupembedza Mulungu amene amasanduliza nyengo. Tupembedza Mulungu amene amakhala side ya ana ake tamvera adzakukumbukira. Osataya mtima. Rakelo Leya kubwera bereka ana. Adabereka jana zambiri mbiri ka ana 6. Rakelo ali ouma. Padachitika chimpwirikiti mpakana Rakelo kupeza mdzakazi. Mwina ndibalire ndi amene peza mdzakazi kumpasa Yakobo kugona ndi mdzakazi amene mpakana kubereka nayenso. Hallelujah. Naye Leya ndayima no kutenganso mdzakazi kuperekanso kugonana ndi Yakobonso ananso mbwi. Mwana Mulungu, Bible ikunena kuti nthawi pena Rakelo atafika potaya mtima kuna kuti basi nedzobalazi basi sindzabalanso. Rakelo anafika potaya mtima kuti ine sidzidzaenda. Rakelo anafika ponena kuti mimba mwangamu ana mulibe. Rakelo chifukwa chakutalika kwa nthawi anafika ponena kuti ineyo sindidzabala. Zanga sidzidzaenda. Believer, Yawe amene ife timpembedza akukudziwa. Yawe ife amene timpembedza akukumbukira. Yawe ife amene timpembedza believer sukumalira choncho and sukufa ulere mpaka na mimba mwako mutachoka mwana. Ndilimbikitsa wina sidzuyenda.
wina kuti abusa kodi ine nkudzala wa mbanja ine ndikulimbikitse usataye mtima. Akubwera Yakobo wako pano angogona lula kunchosa nthiti, akangotha kunchosa nthiti ndikusoka pamenepo kenako adzamdzusa nkuti tadzuka tamona dona bilifu usataye mtima. Mayi wanga musataye mtima. Osakangana ndi amuna eni osataya mtima. Osalola kugonana ndi amuna eni ake osataya mtima. Wako akubwera, Jehova kudalitsa ndi mamuna wako. Pitiriza kupinda mawondo, pitiriza kundalira Yehova. Nthawi ya Mulungu njofunika kwa mpiripirifa. Yembekezabe pa Yawe, salabe kudya, pembedzerabe, ndalirebe, sungabe chiyero, vala modzilemekeza. Tamvera, usataye mtima, usataye mtima. Wina kuti abusa sukulu ndamaliza kalekale, ntchito sindikulembedwa, ndikuti chipepala changachi changokhala ngati chokongolesera nyumba maluwa, ndikufuna ndikulimbikitsa usataye mtima. Mulungu amene sachedwa koma sosafulumira. Siwe munthu wamba ndiwe bwana. Mimba mwako muli sipona. Siwe munthu wamba. Ndiwe bosi, anthu adzakuweramira, anthu adzapereka ulemu pa iwe. Nyengo zako zalimba chonchi bilifa, siwe munthu wamba. Ndikufuna ndikulimbikitse ngakhale kuti usamnyengo zokwapherezeka. Bilifa tamvera usataye mtima. Ndalirebe Mulungu ntchito udzalembedwa. Ndalirebe Mulungu kunja udzapita. Ndalirebe Mulungu udzakwatidwa. Ndalirebe Mulungu m'mimba mwako muli mwana. Siwe wauma ya. Ena khala mabanja nthawi yayitali anakuti abusa kodi ine ndidzabala liti. Ena ndikunena nawo zaka zatha 5 ali pabanja, banja adadalisa kalekale, adadalisa 2017 mpaka napano mwana alibe. Tamvera, sachedwa safulumira. Mundimva? Mamuna wako vuto alibe, mkazi wako vuto alibe, koma nthawi ya Mulungu. Mulungu ali ndi nthawi yopatsani mwana. Apa ndinapo maumboni ambiri apa. Mulungu ali ndi nthawi yopereka mwana. Endi mwana amene adzachoke m'mimba mwako si mwana wamba. Kamfunseni Hana akuzani kuti adakhala nthawi yayitali asanabale chifukwa m'mimba mwake mudali chiphona Samueli. Ndikufuna ndilimbikitsa wina amene kufuna mwana m'banja lawo. Ena fikapo aseka zaka zatha zambiri. Tamvera, m'mimba mwa mkazi wako muli chiphona. Samueli amachedwa. Ndikulimbikitsa Joseph amachedwa. Sabado mwansanga ngati Simeoni. Ayi, sabado mwansanga ngati Isakara. Akuumba Joseph amene adzagwire mtundu. Akuumba Joseph mkarimu amene adzapulumuse. Akuumba Joseph m'mimba mwako bilifu usataye mtima. Patalike pafupike Joseph adzabadwa m'mimba mwako kuposa analeya. Tili modzi na Mulungu. Kudziko kuno alipo wina adaberekana ambiri koma dzana zonsezo dzibandubandu dzachamba, dzongoledzera, dzosalemekeza sukulu. Wina adangoberekana awiri koma ana awiri amenewo amakhala ngati ana ateni. Bilifu ndivomereza ndithu. Ana awiri amene wina adabereka, ana awiri eni, ana nzeru, ana opembedza Yawe, ana okhazikika, ana aulemu, ana amene sasewera ndi dziko, ana onkonda Jehova. Pamene wina dzana zilipwirikiti koma zonsezo dzambanje. Haleluya. Mulungu anena bwa Mulungu adakumbukira Rakelo. Natenga pakati nanena kuti ndisangalasa verse number 22 chapter number 30 cha buku la Genesis. Mulungu akuchita kuti ndipo Mulungu adakumbukira Rakelo, ndipo Mulungu adamvera iye natsegula mimba yake. Haleluya. Ndipo anatenga pakati
nabala mwana wa mamuna nati Mulungu wachotsa manyazi yanga. Believe Joseph amachosa manyazi. Joseph amachosa manyazi. Dziko idadabwa. Leya dadabwa. Adadabwa Leya. Dzakazi wake wa Leya adadabwa. Dzakazi walake adadabwa. Ali mimba sisi. Ngoye mpekesela lakero. Nsalu ayimangira mwamba lakero. Ayamba kufuna malambe nthawi ya malambe kulibe. Ayamba kufuna mango za ziwisi zoja ni mchere wa mbiri. Ali mimba lakero. Dziko lidadabwa. Nkurena wasiya kubala. Chikondi chonse cha Yakobo chidatsanulidwa pa lakero. Dziko lidagwedezeka. Dziko lidaona. Bible nakuti Yakobo adankonda kwambiri Josefe chifukwa adali mwana wache wa ukalamba. Adamaliza nchikondi choyamba. Yakobo adankonda kwambiri Leya chifukwa cha Yakobo. I mean cha Joseph. Hallelujah. Muri Joseph mimba mwako amenadzapangise chikondi kukwera pa iwe. Muri Joseph mimba mwako chimene Bwana dzambe kukukonda kwambiri koposa onse. Muri Joseph mimba mwako chimene chidzapangise maudindo ako kukwera. Muri Joseph mimba mwako sadandaule. Mamuna amene afuna kukwatira si mamuna wamba ya. Si mamuna wamba ya. Si Rubeni ya. Mundimva. Si Isakara, si Simeoni ya. Mamuna funa kukwatira si Levi ya. Wachosa manyazi. Wachosa mudziba ntena kwatidwa. Koma mamunayo chitanayi manyazi. Kuti aende naye chitanayi manyazi. Kodamene ndi amunanu. Mari awa ndidzakuzani beni. Ndidzakuzani. Liri. Mudzafaja. Chochitisa manyazi. Chimamuna inde kumachinjibidi ichi. Chimfirisiti cha mamuna. Chachita tsalale sakabula. Chikwenda kwe. Chikusaoneka mzabula zankadi. Akutsagana ndi akazachi. Nkazi ntosesa machimamuna acho. Amene wandi amunanu zochitisa manyazi. Bible nakuri arabadwa Josefe lakelo anari Mulungu andichosa manyazi. Andichosa manyazi. Ntchito amene udzapezewe ndi ntchito yochosa manyazi. Ofesi amene udzalowe ofesi yochosa manyazi. Believer kwenda limodzi business imene udzapange business yochosa manyazi. Mudzwa dzina dzinzosagulisa na Mulungu. Ndifanya isama zizengezera na Mulungu. Ma business ena mugulisa chani kodi? Zina zake za manyazi. Joseph wachosa manyazi. Joseph waitanisa chikondi. Joseph wadabwisa dziko. Joseph wapereka mtendere. Joseph zimene zibelifa zidzachitika pa moyo wako usataye mtima. Wina mango kudanidwa abwana osagwirizana naye kumango danidwa. Tamvera kuli Joseph amene adzachose manyazi. Muli bwanji madokta nonse kuli Joseph amene adzachose manyazi yako. Magraduate nonse muli bwa kuli Joseph ali mimba mwako akubwera amene adzachose manyazi. Wina banja lake ili gwedegwede sidzikuyenda. Tamvera usataye mtima. Adzasinta madala menewa kuli Joseph amene adzachose manyazi. Osataye mtima. Wina umphawi wa mumbu dzakugona osadya zovala zofurikira. Tamvera akugona soka nyumba kothina kwambiri. Mvetsera kuli Joseph amene adzachose manyazi yako. Kumwamba akukumbukira. Usataye mtima. Ukwatidwa usataye mtima. Ubereka kanthu akunena chani maina kupasa chipongwe adagwa mpapata. Tamvera Joseph adzachosa manyazi yako.
Tipemphere. Atate mu dzina la Yesu, ndikupemphera chifukwa cha mwana wanu uyu arukwanidwa, anyozedwa, aoneka ngati chitsarekwere, aoneka ngati ogwa mpapaya, dziko la nseka. Atate zikomo, ndikupemphera kuti Josefe aumbike m'mimba mwake. Aumbike Josefe, aumbike Josefe, ofesi ya pamwamba yochosa manyazi. Aumbike Josefe, mamuna odalitsa, mamuna opa Jehova. Aumbike m'mimba mwake. Mwana wa dongosolo, aumbike m'mimba mwake. Business yolozeka iumbike m'mimba mwake mu dzina. Chichitike ichi Ambuye, mwana wanuyu mutanchosera manyazi wonse. Anafika pora ya mtima. Inu ndi Mulungu wabwino. Inu ndi Mulungu wabwino, amene mukundziwa bwino, amene mukunkumbukira. Mkumbukirani mmene mudakumbukira lakele. Mkumbukirani mwana wanu yagwaridwe. Mkumbukirani mwana wanu alembedwe ntchito. Mkumbukirani mwana wanu akwezedwe. Mkumbukirani mwana wanu abale. Mkumbukirani apeze banja. Mwa Yesu aku Nazareti ndapemphera komanso kukudalirani. Oyera mtima tiyankhe kuti amen and amen.